natin, ibang simoy ng hangin. Ito ay tanda na mayroong darating. Pagsilang ng sanggol doon sa Bethlehem, siya ang nagligtas ng kasalanan natin. O bakit pa nalimutan na natin ang siyang tunay na diwa ng Pasko? Mag-alay sa ating kapwa, lalo't di pinagpala, tayo ay magmahal ng walang kapalit. Ang tunay na Pasko ay tayo. Ano man ang ginagawa natin, ang Pasko ay pagmamahalan, pagbibigay, kapatawaran. Ang Pasko ay ikaw at ako. Iba-iba man ay isa tayo. Tayong lahat ay Pilipino. Yan ang tunay na diwa ng Pasko. Sana'y maghilom na mga sugat natin, kahit iba-iba paniniwala natin. Kaya ngayong Pasko, magkasundo tayo. Pareho lang naman, maganda ang hangarin. Ang tunay na Pasko ay tayo. Ano man ang ginagawa natin, ang Pasko ay pagmamahalan, pagbibigay, kapatawaran. Ang Pasko ay ikaw at ako. Iba-iba man ay isa tayo. Tayong lahat ay Pilipino. Yan ang tunay na diwa ng Pasko. Ang tunay na Pasko ay tayo. Ano man ang ginagawa natin, ang Pasko ay pagmamahalan, pagbibigay, kapatawaran. Ang Pasko ay ikaw at ako. Iba-iba man ay iisa tayo. Tayong lahat ay Pilipino. Yan ang tunay na diwa ng Pasko. Yan ang tunay na diwa ng Pasko. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. It's break time! Uy, may inigham! Hello, kabarangay. Welcome. Aton pan, ano kita, boys, yana? Pan-Martes? Oo, opo, tama. Martes. December 9. 9. Welcome na, kabarangay, aton pan-Disyembre 9, Huwebes nga adlaw nga break time. Bukas na an aton break time table. Hello. Happy break time. Wow, kompleto kami. Yee. Yay. Ano naton work immersion students from ESNCHS, Senior High, HUMSS, Humanities and Social Sciences. Sciences. Hi Josh ngan hi Vince. Vince. Hi Vince, an aton ini delegate contestant para han regional press conference. Opo. To be held at Sogod, Southern Leyte. When? Next January. Year. Ah, okay. So, welcome. Kay tapos na an ira training, di ba? Uy, na-miss ta hiya, ano, Josh? So, nasulo nimo an pagkagwapo dinhi ha break time. Grabe. Inilo hira, na-miss kamo nira, an aton viewers. Oo, labi na an iyo mga tita didto ha HK, pananglitan. O, nagka-comment hira, nailiw hira han aton mga boys. Adi na hira. Siyempre, an ira kuya, hi Kuya Alquin, Engineer Baldonido of Taft. Adi naman yan, oh, yadto iyo Sir Boboy, oh. Namamati nga nag-o-observe. Pero wara na niyo kulbaan, uy, kaupay kanina an iyo reporting ha Sumat Estehanon, talaga naman. Gililipay hi iyo Ma'am Daisy, sige niya pakpak while I was also clapping my ears. My smile was ear to ear. Very proud. Oo. Proud, ano it iyo tawag, hak? Tita Mami. Tita Mami. Tita Mami here. Okay, so boys, hala, hin-o it magsusumat hit aton mga ka-break time yana, labi na it aadto ha iba nga mga lugar, kun ano it at panahon? Panahon? Oo. Ang panahon natin ngayon is very sunny. Nakalipas ang pagkaulan-ulan kaninang bandang alas 1. Ah, inuran ka. Tinarihiti ka. Yes, ma'am. Umulan pa. Nangangaturog an mga olds. Nagsisista. Uy, kamata na kamo. Adi na kita, break time. So, maupay it at panahon didi, aton probinsya, ngan sana, Lord, dire-diretso na in ngada hit ka-New Year, ano, boys? Kunta. I-pray ta la pirmi, ano, nga di na magbagyo, wara na bagyo ngada hit pag-New Year. Para enjoy ngatanan. Para bisan la simple it mga handa, di tagsa-tagsa panimalay. Basta maupay it panahon. Siyempre, apektado man daman it bonding dida hit family. Basta it importante, it ungod nga maupay nga, siyempre, relationships dida hit family. Family, Josh, ha? Family. Okay, okay, okay. Family pala. Uulion ka, ano, uulion ka, di ba, didto, may family affair didto ha Manila. Yana, aanhi na hira? Opo. Ah, good. Makadi na hira this week. Ah, maabot pala. Opo, maabot pala. Okay. So, may-ada ka-bonding nga parents si Josh. How about you, Vince? Aw, yana la hira, pero Opo. Mabakasyon kamo ngadto ha, nagki-Christmas kamo didto ha San Julian? Opo. At your mother's hometown? Opo, minsan naadto kami ha San Julian, tas danay, parang gina-alternate na, danay adi naman kami ha Borongan. Hin-o it taga-Borongan, hi im tatay? Hi Papa po. Hi Papa. Okay. Uy, may-ada kita ngay-an, ano to, an aton break time chika? Nabahaw na in hiya. Kasi gusto ko nga aton in talakayon yana, antes kita rumatsada, siring pa man ni Vince, it iya extra, nagre-report, ngada hiton mga Christmas stuff or Christmas stuff or mga istoryahon pagtaga-Pasko. Ini ngani nga, kasi may-ada ko nasubaybayan nga policewoman hiya, dida hit aton mga police stations, madida hit province, madida hit mga municipal police stations, may-ada, bisan dida hit barangay, may-ada hit sinisiring nga women's desk. Nga kun diin it mga reklamo, mahiunong hit pag-aabusuha hit mga inabuso nga kababayen-an, kabataan, ngada idudulog, ngada dada it reklamo. Ini hiya, so, desk officer hiya. So, sa bagay, dida hit sinisi nga GAD or Gender and Development, iton sinisi nga equality, it tawag hiton policewoman is, iton sinising politically correct, police officer. So, usa hiya nga police officer. Babaye hiya. Nag-post ha social media, mahiunong hin kaso nga iya hinandle, di la sure yana kun diin ba, Samar ada daman. Nga mahiunong hin bata nga inabuso. Wara na nga nagkahihalaba, kahihalaba. Pero na-gets ko an context han iya post nga an justice ba, an hustisya, mahipatuman unta para han bata nga inabuso. Kastigo ada, so gahit. Niyan, ano, mamahila kamo an mga, an dida han comsec or comment section or comments thread. Puros bashing. Diri ngada han nag-abuso or han suspect, kundi ngada han police officer. Kay ano, inasya pagpansinon han mga netizens an iya hitsura. An iya hitsura dida han iya post kay may mahiya picture, ano. Iton ngay-an gin-interview hiya. Di ak sure kon taga-radyo or vlogger, di ba uso naman siya, ano, mga vlogger. An iya hitsura. So, siniring hiya nga, di ak maaram kon ginamitan hin filter han kinuha ha iya han camera, ano. Ginsidngan hiya nga, "Wow, kuno grabe, nagsusobra na it filter." Mga sugad ba hit. Gintatamay hiya. Tapos, an iba, very personal kay pati an iya kunta kahimo, an ngatanan, gintatamay hiya an iya mata. Ngay-an pala, han dida na han mga follow-up na han iya na reaction. Nga la, ginbubuhat ko la it ak duty as police officer. Karuyag ko la hin hustisya para hit biktima. Pero iba an iyo nakita, pagpakaraot, pagtamay ha akon, kumbaga ha aton pa, ano. Inin, I was not aware kuno kon may-ada hit filter han camera nga nakuha ha iya. Ini, udo, gin-explain pa man niya, although maaram kuno nga diri ko kinahanglan mag-explain ha iyo. Kay diri na siya it issue, it akon hitsura. It issue, it hustisya para hit biktima. Pero, asya man, ano, nagin viral man iton nga iya post. In nga, an iya pala, an iya mata, ungod ngay-an nga, it nga na, ano na, ito, it tiyanhi nga talukap, na, nasiring na ngadi. Ano tawag? Nagsasag na. Oo, nagsasag na. Haros, iya ngani kuno problema, kay haros di na hiya makabasa. So, sala ba niya? O, di ba? Diri. Siyempre. Oo. Oo, iton an gintitinamay han mga netizens. Kako naman hit mga ka-unethical naman o ka-harsh naman, ka-cruel naman hit iba nga mga netizens nga it hitsura, it dapat nangingispiho la. Ano, iba an balitaw, ano? Asya it, lugod, maaram kamo han resulta. Siyempre, damo naugop ha iya. Tapos may-ada, kay nagsumat naman hiya nga problema niya iton nga iya eyelids nga nagsasag na hin ura-ura, gihihirungi na hiya, haros di na kuno hiya nakakabasa. May-ada lugod doctor nga surgeon nga nag-offer ha iya hin libre nga operasyon. Kay pwede pa man ngay-an maopera, pwede pa hiya maremedyohan para hiya makakakita hin maupay, makakabasa hin maupay. Kay ada pa daw man hiya pa ha serbisyo. So, asya it an nagin maupay nga resulta. Pero, an aton dida point is, iton nga cyberbullying, ano, grabe nga pagpakatamay ba hit iba nga mga tawo, imbis nga diri asya an issue, ngada lugod nahi-focus ngada han hitsura han tawo. Wara lugod kita an iya kasingkasing nga mabinuligon. Di ba? Nga tangkod nga nagbubuhat han duty nga police officer. So, asya it yana, it aton topic, mahiunong hiton, hala, pwede naman iton nga mismo cyberbullying. Cyberbullying. Oo. Pwede naman an mga kinadaan nga an ha amon papanahon, hiunong han maglabot. Di ba? Ha aton dinhi siya may term, wara pa man han amon panahon sinisingabuli. An amon hat malabot. Malabot. Oo, malabot. Yan. Asya iton it aton yana topic. Pag-share, ngan siyempre, pag-istorya han leksyon nga iyo napurot dida hiton nga eksperyensya hin pagbuliha o paglabti, paglabti hin ura-ura hin bully o malabot nga bata dida hit iyo anyaw, neighborhood, or didto ha school. O bisan hin-o. Kay dida hini nga istorya han police officer, wara pinipili nga ano, may-ada tigurang, may-ada mga karukabataan, nagbabash. Ito yung term niyo, ano, nagbabash han police officer. Nagtatamay. Ungot mabaw. Binaliktad. Imbis nga an ira lugod ginbabash, an naglabot. Oo, an suspect kunta han crime. An nabulig lugod an ira ginbash. Adto lugod. O, imbis nga nagbubuhat la han duty as a police officer. Para man da mga Pilipino talaga. Baliktad na it kalibutan, siring pa man hit katigurangan. Katigurangan. Oo. Okay, ngadi kita han aton viewers. Adi na hira Charmaine, didto ha Imus, Cavite. Hello, happy break time, Charmaine and Bro Jimmy. Iyo na dida, Josh and Vince. Si Bay Vlog. Uy, oo. Welcome back, Bay Vlog. Hello, upay nga kulop, ma'am. Amo gihap didi amon Catbalogan. Maadlaw na. Ah, weather. Maadlaw na. Catbalogan. Happy break time. Dida it ha Samar, Western. Andy, hala, sige, basaha. Adi naman hi Andy Balabilos. Balibalos. Balibalos, Balibalos. Happy break time, Ate Ruth. Ngan maupay nga kulop, Barangay Santa Monica ngan Ate Ruth. Happy birthday kan Ma'am Mary Ann Balase. Uy. Happy birthday, Ma'am Mary Ann. Mary Ann Balase, dida. Uy, hey, ma'am. Dida ha Tubabao, Santa Monica, Oras. Happy birthday, ma'am. Happy birthday. Siyempre, i-greet niyo iyo Ate Dayan. Iya yana birthday. Ay, ganun. Ma'am Dayan. Happy birthday, Ma'am Dayan. Happy birthday po. Harani la it San Julian. Ay. Oh, taga San Julian ngay-an hi Ma'am Dayan. Ganun? Tara, ma'am. Ay. Happy birthday, Dayan. God bless. Mwah. Oh, next. Sino ito Adi, Ate Jennifer, nagkakalaw. Oo. Hi, Jennifer. Hi, Ate Jennifer. Happy break time. Uy, malilipay hiya kag gin-greet niyo hiya, kamo nga duha. Andrea Sintos. Uy. Ay, si tita ko yan. Uy, tita ni Josh. Tita from mother side. Hain hiya yana? Nasa, ang tawag doon? Nakalimutan ko anong tawag doon sa lugar, pero parte ng Luzon. Ayun, Luzon. Parte ng Luzon. Sabi niya, "Hi, Kuya Josh, Angelo Santa Rosa Romay." Hello po, tita. Proud tita here. Ay, thank you po. Good afternoon. Talaga binasa, no? Yeah. Dapat la. Dapat la. Hi, Tita Andrea. Okay, antes an aton break time jingle by Kuya Piping, karuyag ko balikan, may-ada kasi mga comments nga waray ko kabasa han last. Mga palanat ba, pahabol. Okay. Adi, gin-screenshot ko para balikan ko. Oo. Wait. Karuyag ko ipakita ni iyo Kuya Alquin. Ini nga picture ba han ak igin-iistorya ha iyo nga police officer. Total, maupay man da man an nagin resulta. Yada hiya, ha? Kitaa na la niyo. I'm sure an iba hini nga aton viewers or ka-break time kinita or nakabasa hini nga post ni police officer, ni ma'am. Okay, yadi na, yadi na. From Melanie Katubay, didto ha Valenzuela City, "Ate, akon favorite nga song." Ay, an topic nga Christmas song. Favorite Christmas song is Christmas in Our Hearts. Wow. Kay han bata pa ak, aton in gin-discuss nga upod ko kamo. Di ba? Ay, tama. Oh. Kay, si pangalan, ano? Oh, hi kita. Kita la, wara pa hi Joe. Hi Vince. Vince, opo. Oo, okay. Nasiring hiya, "Christmas in our hearts. Kay han bata pa ak, asya pirmi ginpapatugtog han akon maestra, hi Ma'am Nelia Apelado. Nanay it hiya ni Judge Manny Apelado. Ha amon kasi it hira naukoy, mga bata pa kami hadto kay diri pa man at pwede mag-uli-uli han una. Asya nga nakat at pamamalay ha amon, hi Ma'am. Kada Biyernes la at nauli ha Borongan ada ini, mga maestra ha Gindalitan." So, Christmas in our hearts. Nahinunumdom hiya han childhood nga hi Ma'am an nagpapatugtog. Next, Lucrecia Esplago. Shoutout ngadto kan Mana Simay Bula, han iya ika-88 nga birthday. Oy, Lola. Wow. Lola Simay Bula, belated happy birthday na la, ha? From Lucrecia Esplago. From Luz Roncal. Hello, Atud. Luz Roncal, maupay nga kulop, Ruth, hin kamauran didi ha Dolores. An hanhani pa iton, hanhani. Oo. Lydia Deray, hello. Good afternoon, Ate Ruth, kumusta? Ingat palagi. Thank you, Lydia. Ngan, ngadto kita ha San Poli, Panabugan, Fishers Cove, Apiton. Maupay nga kulop, Ate Ruth, happy break time, bisan kon mauran. Mauran man gud adto nga adlaw, ano? Watching from Apiton Island. Hello, happy break time ha iyo dida ha beautiful island of Apiton, San Poli. Island. Yes. Bongga it didto, mahusay nga lugar. Nakapunta ka na dun, ma'am? Ay, ganun. Ano, ha? Tara. Wow. I-delete ko na kay, ano naman hiya, nabasa ko na ubos. Bueno, hala, balik kita ngahaw ngadi han aton mga kahampang yana. Hin-o dida nasunod? Hi Andrea. Tapos na, ano, hi Andrea? Opo, hi Yutita. O, Christy, sige. Ma'am Christy, Ma'am Christy Adao. Happy break time and good day and God bless, Ma'am Ruth, ngan han DJ. Thank you. Pa-greet han mga naka-duty ha may Dulong Police Station, especially kan Sir Danilo Apelado. Ingat lagi. Suki ta in hiya, hi Christy Adao, para greet ngada ha may Dulong Police Station. Labi na kan Sir Danilo Apelado. An hi kuan ba, an hi De. O, di, Vince. An parehon Be. O, di ba? Kuno. From Baying Jennifer, na ano hi Baying Jennifer? Happy birthday, Ate Diane Camplon. Naman, may-ada pa balloon, ngahin pa cake hi Baying Jennifer. Next is your Tita Floria Pombo Arevalo. Maupay nga break time ha iyo, Ate Ruth, ngan han imo mga kaupod. Pinaangayan ko hit pagkape didi kay mauran didi ha Taguig. Taguig, o, naangay la hit break time. Shout out ngada ha Barangay Nena ngan Pombo fam. Salamat po. Hey, hey. Maupay. Shout out, shout out. Dida ha Barangay Nena, mga Pombo. Okay, Josh, imo na. Adi hi Joselito. Joselito Daganon. Hello po, ma'am. Maupay nga kulop ha imo. Merry Christmas advance. Happy New Year. Advance talaga. Pagbati iton akon mga kabugtoan sa Barangay Kanyupay. Family Daganon, aadi ak ako yana sa Makati, Greenbelt 2 electrical voltage. Oy, na-work hi Kuya dida ha Makati, Greenbelt. Okay, ngadi na kita han aton syahan nga pahalipay. Actually, pahalipay in haat ni Kuya Piping an aton break time jingle number 1. Kuya Piping. Sangkay pa nanginano na, it aton oras alas 3 na dama. Adi na an break time nga programa. Ha kada kulop nga hibabatian ta, dinhi ha Radyo Pilipinas nga istasyon ta. Damo gud it nag-aabang hini nga programa ni Ate Ruth Tabonda. Kay dara nga marisyo nga nakakatanggal hit mga problema. Break time nga programa, amo an number one ha Pilipinas, kundi ha bug-os nga kalibutan. Dinhi ha Radyo Pilipinas nga istasyon ta. Damo gud it nag-aabang hini nga programa, hi Ate Ruth Abonda. May dara nga marisyo ngan nakakatanggal hit mga problema. Break Time nga programa, ano an number one ha Radyo Pilipinas. Mula mababatian. Break Time nga programa, ano an number one ha Radyo Pilipinas. Mula mababatian. Ngan ha social media mula makikit-an, diri la ha Pilipinas, kundi ha bug-os nga kalibutan. Break Time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Mula mababatian. Break Time. Break Time. Yeah, hey. Thank you. Thank you, Kuya Piping Kuliko. Break Time. Siya la it at nahihinumduman. Punto. Break Time. Sige, ngadi kita han mga igin-share ha aton mga ka-break time, mahiunong han bullying o eksperyensya hin paglinabuti. Nasiring hi iyo Tita Myra nga Grafil ha HK niya. Naalala ko, nang naeskwela ak han elementary ha Hinulaso, didto in ha Dolores, ha upstream barangay. Didto may mga kasalugan. An mga bully, an am mga classmate nga kalalakin-an. Kadamo, ano? Kalalakin-an. Kay plural. May kaklase ako nga malabot o kasama na masunggod. Masunggod. Pirmi ak ginlilinabtan, lalo na pag nag-uusaan ak ha library. Uy, nira library. Di ko malimutan yun. Minsan, after nag-flag ceremony, han aga, papasok kami sa classroom, naghatag hin surat. Ano ito? An style? Style. Kunyari malabot, ngay-an pala na-crush. Asya it ano, asya it boys? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Parang nangyari na daw ito. Ay, okay, okay. Uni na. Aton iton bibistuhon nga mga style. Mga kuan ngay-an iton, ha? Technique. Okay. Papasok na kami sa classroom, naghatag hin surat. An iya pala paglinabot kay tiinggis kuno hiya. Sheesh ko sinipins. Alamas na. Ang inis ko, sinampal ko, pak! Di ko malimutan ang mukha niya. Umiyak siya siguro kay nahikaawod. Yun, ang umpisa naman, pirmi na nagsusurat ha ak. Aw, at least, bisan ko nasampal, nagsusulat pa din. Nagsusurat pa gihapon. Kaso, nang makalkal ng tatay ko, an surat, nag-agian ni tatay. Oo. Kay ginlapdusan ak. Aduy, di lugod nga wara sala, ginlapdusan. Kay may nainggis na daw ha ak. Ha, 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 kuno. Tinawala hiya. Kapag naalala ko, natatawa ako, naaawa din. Yana nga edad ko, ha, kay madami pa ding bully. Kay di man ak naupan. I choose my own battles. Yun. Thank you. Thank you po sa share. At ngayon naman, pakinggan natin si Vince. Ayun, no? Oh, na-miss ka namin eh. Di, siyempre, ikaw ang una. Sige, okay. Vince. So, may ko nahinumduman han elementary ak. Specifically han grade 2. Opo, grade 2. Shout out kan Ma'am Calvo, kan Ma'am Calvo. Ano ang first name ni Ma'am Calvo? Ay, nangangalimot ak. Diin, diin nga school? Pilot, ha ESDPS, Eugenio S. Daza. Okay, sige. Ma'am Lorita, Ma'am Lorita, da, Ma'am Lorita Calvo po. An akon teacher, an akon adviser han grade 2. Okay, may-ada ko it kuan, so like, didto han am room, tutulo nga row. Adi ak han una, didi han left. Tapos, an babaye naman, an girl nga naglilinabot ha ak, nakadi han butnga nga row, han second row. An babaye an malabot. An babaye an malabot. Ibang klase, ano, Vince. Duduha it hira. Oo. Hala, grade 2. Gi-cutie ka hat han grade 2, ano? Cute, cute, cute. So naman, han, may-ada it makausa, ambot ano it anam gin-ulisan, iya ak binuno hin lapis. Opo. Di na la kita manihingaran. Oo, basta binuno ak niya hin lapis, diri na ak may liog. Hala ka, delikado. Opo, pero maupay ngani kay waray, parang baon, parang. Oo, so diri hiya tais gud, diri bag-o nga tasa. Dupol. Dupol. Tais dupol. Sige. Wara na makit pag-uraw. Pero han pagkita ni mama, hiya naman nagkinuha nidto. Ginsunod it nam nga anak classmate. Nabaraka hi mama. Opo. Kay, kay syempre gud. Oo. Diri ako naman nahibaroan nga naruruyag hiya niya. Asya nga niya pagsinugad. Ano nim hibaro? Na ano hiya? Nag-istorya hira ni mama. Ay, uy, nagtapat siya kay mama mo. Kay nag-iinuraw na gud, kay sinusundan hiya ni mama. Ano naman kuno? Nasiring naman an iya usa nga upod naman. Gwapo kuno, ngin nakakalo hi Vince. Ngin nakakalo la pag. Nakakalo. Agi daw. Agi. Siya nga, ano, istorya. Adto. Inano na la hi mama. Wa, nagtinawa na la hi mama. So, wara na pag-isgi. Opo. Pero siguro gintutdoan nga, okay, ayaw na hit pagsusugad, ha? Kay delikado it baying. Binuno hin lapis. Ba man la. Dupol. Maupay ka, dupol. Dupol. Siguro it nga lapis nga, it nga dagko, siya may mga dagko. Ngan Mongol. Mongol, gudti ma. Ngan natatais it iya ngin bag-o nga tara. Bangin dagko nga lapis. Dupol la talaga hiya ita. Dagko nga lapis. Anyway, thank you, Vince. Ibang klase. May-ada ngay-an da mga girls da mga naglilinabot nga na-crush. Kay Vince. Nasingpak. Ano nimo kalo it nga baseball cap, ano? Opo. Tapos sa sheet lagi hap im buhok, ano? Diri. Oh, diri, ano, anak buhok na siring. Side part la. Ah, okay. Oh, kung si ni Josh. Parang si ano? Ay, si Spider-Man. Oh, parang ano, si, ano ba 'to? Si Sino, sino? Sino 'to yung artista sa GMA? Wow. Basta. Si Boy Abunda? Richard. Ay. Ano yun? Richard? Gutierrez? Hindi. Ay. Basta. Basta yung pogi. Wow, asya, pogi. Diri hi Felix Tan. Hino ito? Hindi. Felix Tan. Tan Felix. An naka-love team ni kuan, ni Maine Mendoza. Ah, oh, hi Al. Hi Alden, Alden Richards. Oo, yung buhok na yung ganun. Paano, paano yun? Paano yun? Ay, kaupay la. Upod-upod hit kabataan, oy, ka-break time. Upay, upod-upod hit kabataan, nakahampang ka istorya, kay nababata, damo it at feelings lamang. Sige. Ala, diretsohon ta. Ikaw naman, Josh. Ano it im istorya? Ano ba? Elementary or this senior high? Basta it nga diri talaga. Labi na it may lesson, di ba? Ah, sige, sige. Dito tayo sa senior high. Okay. Yana na. So, nung, ayan. No, grade 11 ako nun, no? So, last year lang. Ay, hindi. Ibahin ko na lang. Elementary na lang tayo. Ah, okay. Parang mas nakakadelikado eh, kasi parang hi Josh lugod an nan-bully han iya crush. Ay, hindi, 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 hindi. Oh, diri. Pwede, pwede. Ay. May-ada naman. So, elementary ako, no? No, kasi yung katawan ko hindi pa ganito. Parang payatot, ganyan, maliit. Tapos yung mga classmate ko, mga malalaki. Tapos, mga mas matangkad pa kaysa sa akin. Mga nasa, no? Grade 2, 3, and 4, 5, yan. Sa buong klase namin, buong classroom namin. Pareho palito. Maliit lang ako niyan. Maliit lang ako niyan, mapayatot. Pero, ayun, iyakin din. Pero mostly, yung mga nangyayari sa akin, yung elementary, mostly physical bullying. Kasi yung mga mas malalaki sa akin, bata din, mahilig makipagsuntukan. Minsan nga, dumadating ako sa bahay, may black eye, eh. Pare-pareho it istorya ni kuan, Manny Pacquiao. Ayun, di ba? Di ba? Kay Pacquiao an iya apelyido. Or hinbabaroan hiya nga anak hiya ni Manny. Pambansang Kamao. Inaayat hiya hin suntukan. Oo, maburubug-ad naman pagdinari it apelyido nga Pacquiao. Oo, ba? Tapos yun, no, nung nagkaroon ng sitwasyon na yung merong akong lalaki na hindi ko talaga makalimutan. Elementary in. Elementary pa rin siya. So, siya yung talagang marami silang mga bakla, lalaki, lalaki. Tapos, lalaki, lalaki. Talaga yung mga matatangkad, mga lalaki, ganyan. Eh, di ko makalimutan yung sitwasyon na kung saan hinawakan ako sa ulo tsaka sa paa. Parang ginbarakyangan ka? Opo, pinagtulungan, hinihila ako. Ang sakit, hindi ako makahinga. Tapos isa pang sitwasyon nun, ano ba yun? Ayan, suntukan na naman. Ang nangyari dun, yung bakla, yung lalaki na, naging bakla siya. Sinipa ako dito sa labi. Dumugo labi ko. Sabi ko, "Labanan ko ba 'to?" Sabi, parang, "Ayoko, ayoko." Sabi, kasi parang nagma-manifest na sa akin yung pagiging Christian na nun sa sarili ko. Sabi ko, "Parang hindi 'to gugustuhin ni Lord, ah." Kaya iniwasan ko na lang. Pumunta ako sa ibang classroom, nag-pray ako. Sabi ko, "Lord, ayoko po labanan 'tong taong 'to kasi alam kong hindi 'to niyo gusto." So, pagkatapos dun, after so many years, yun, ganito na yung katawan ko. Tapos nagkita kami ulit. Oh. Sabi ko, hiya nan palito. Oo. Sabi ko, "Uy, kumusta na?" So, imbis yung parang titingnan mo siya ng mas lower, or kasi ganito ka na yung katawan mo, maayos na, tapos siya ganyan na. Sabi ko, "Kamustahan, kaibigan, trato ng maayos na." So, yun yung nakitaan ko sa personalidad ng pagiging isang tao at Kristiyano na kailangan magpakita pa rin ng pagmamahal sa mga taong umaayaw, nangaaway, nansasakit sa'yo. May kasabihan, "Pag batuhin ka ng bato, batuhin mo ng tinapay." Ayan. Pandesal. Pandesal. Malunggay. Malunggay with cheese. Sana all. 5 pesos lang. Sana all. Sakto. Wala, katatawa yung break time. Malunggay, pandesal with cheese. Sana all. Pop-up doll. Pop-up doll. Aray ko. Ano it nga last? Ipapakdol. Pop-up doll. Ano it? Parang pipip. Ah, okay. Sige, pakibasa, Vince. Ada hi Crisilda. Hello, Crisilda. Crisilda Bibita. Maupay nga kulop, ate, paki-greet han happy birthday. Uy. It akon tatay William Ador dida ha Divinubo. Uy. More birthdays to an tatay. Love you, tatay, ate. Paki-play na la dida B-Day song. Salamat. Hey, yadi na, yadi na. Happy birthday, Tatay William Ador. Hello po, tatay. Dida ha Divinubo. Divinubo. Wow, Divinubo. Kay humay kinilaw yana, kay ato ha isla. Aman la, papadisan naman im dida hit nga mga inihaw. Roasted isda. Wow, in English pa. Baying Jennifer, mga bully sa eskwela, ayaw lumabas ng bahay. Sige, Baying Jennifer, thank you. Han imo dida igin. O, chat. Chat ba? Adi na hin dugang, dugang. Didi han akon timeline. So, tapos na hi Tita Myra. Ngadto naman kita kan Ate Nen Sedug. Ha akon ha school, malabot nga bata, makiaawayon. Nangungubot han iya igkasibata. Malabot, pwede hiya karamwaan. Nakikialam, diri iya gamit. Nakuha. Iti kanan iba gamit. Makawat, bully pa. Ada na ngatanan. Thank you. Kompletos rekados. Thank you, thank you, Ate Nen. Nasiring naman hi Ate Lydia Roncal ha Dolores. Malabot, han elementary kami, may-ada maglabot ha amon. An kalalakin-an, nagsisinamok han uyas nga skipping rope. Nagkakatatawa naman hira ha amon. Ay. Nakikikuan hira han mga girls. Ngay-an tibulig la it ada hira, skipping rope. Tas nasiring naman, nag-reply ha iya hi Ate Nen, "Nakubot pa, ma'am. Nakubot pa, ma'am. Hin diri pinabubulig hit uyas, urog hin skipping rope. Bisan diri bulig, malabot na, aawayon ka pa gud." Ba, magkulit, kalalakin, ano, mga boys. May-ada pa, adi hi Roselyn Liad. Han municipal teacher aide pa la ak, may-ada ak pupil han grade 4, nga sindo iya iginkakaduok ha purok-anan, nahingit, kag ginkukulsi man niya. Lalaki. Pupil. Wara, di ngarani kon lalaki o babaye. Basta, pupil niya han grade 4. Nga sindo iya iginkakaduok ha purok-anan, nahingit kay ginkukulsi man niya. Dara ada han iya, bakla kuno, bakla, udog. Mahilig mangubot. Ura-ura ba, kasuknitan. Ha pagkayana nga tigurang na hiya, ak ginpakianhan. Kay ano nga sugad ka hadto? So nagkita na hira, ano nga, dako na, tigurang na an iya dati grade 4 pupil. Siring niya, "Ambot, ma'am, kanan kinabataan la daw ada adto niya." Okay. Sige. Thank you, Ma'am Roselyn Tejillo Liad, han pag-share. Thank you po. And last, hi Kuya Mario Libril, nasiring, "Malabot. Malabot kami noong araw sa school." Inaamin. Bully din ni Kuya Mario Libril. O, katuwaan na babanggain muna namin. Asya, magtira, ano, yung mga bully. O, babanggain. Oo, ano, ina-ambush ka, inaabangan ka. Oo. Abangan ka sa gate. O sa iton nga dida hit kuan, pathway. Opo. Katuwaan na babanggain muna namin kapwa estudyante at kukunin yung ballpen. Pero binabalik din namin, katuwaan lang. Okay. Katuwaan. Sige. Thank you, Kuya Mario Libril. At ngayon, punta tayo sa another pahalipay. Sige, Kuya Alquin, aton i-play dida an Perfect Christmas, fingerstyle guitar by Sir Doji Pumasin. Wow. Sir Doji. Perfect Christmas. Christmas tree. Thank you. Thank you, Kuya Doji Pumasin. Kaupay la, nasabat dida naton mga immersion students. Hin-o pa maupay kumanta? Ni Josh. Si Vince. Josh. Siyempre si Vince. Nagituklin la hira. So next time, magkukulaw na kamo hit lyrics. Ano, para Sige, sige. Eksakto. Para humatag hi Kuya Alquin. Uy. Yana, utang la anay kuno. Utang la anay. Okay, an aton oras, paki-check, Josh? 3:47 PM in the afternoon. May-ada pa kita sakto nga oras para hin usa pa nga pahalipay. Ato naman pamatian yana an Titos of San Julian. Hello there, San Julian. Mga Titos of San Julian. Happy break time ha San Julian ngadto. Ngadto kanda Lola. Lola Ami. Ayun, ni Lola Ami. Shout out kan Lola Ami. Tapos, adi hi Bing Bang, hi Gail Beatriz. Taga San Julian ini ha, pero adto ha Tacloban na school yana. Best friend ko. Happy break time. Hello po. Ikaw, Josh. Wala akong kilala taga Dolores. Ano ba, magsha-shoutout ba kita hira? Ay, shoutout po dito sa mami ko na nanonood, si Mami Evangeline. Hello po, good afternoon, Mama. Adi naman ak mga ka-RB, hira Michelle, ngan hira Sofia, hi Damien, hi Jeff, ngan hi JC, JC. JC. Tapos, adi an ak napa-shoutout kanina, nagpapatoy ak hin motor ha baybay, hira Kuya Tanoy, Tanoy and friends kuno. Diin? Didto ha MPS Moto Hub. Ah, Boulevard? Opo. Oh, hello, boys. Happy break time mga kuya dida. Hi imo mama, ano an ngaran? Evangeline po. Hi, Ma'am Evangeline. Happy break time. Happy break time. Hello po. Okay, Engineer Alquin, sige, pamatii ta. An Titos of San Julian, naririsyuhan la ak hin ha ira kay maupay pagkinulawan nga mga titos, mga tatay, mga kuya dida. Puro sira talented ha music. May-ada nagsisista, may nagbabandorya, may nakanta. Hala nga aton pamatian. Sample han Green Fields nga gin-Waray-Waray version. I'll never know what made you run away. How can I keep searching when dark clouds hide the day? I only Thank you, Titos of San Julian. Oh, wow, boys, napansin ko an ira Waray lyrics. Sinurat hin, mahilig naman ada magsurat hin siday. Kay mag-upay an plastada. An imo gugma nga im iginpabor. An imo gugma sadto igin primer amor. O, di ba? Nagra-rhyme. Oo. Thank you, ha, Titos of San Julian. Thank you po. Nabati han aton mga ka-break time nga namamati hit radyo. Uy, aton mga motor nga nalabay. Kay ini nga ira banding, ano, Vince, it nga ni Josh nga, pareho la it nga nangangaon la hira. Harampang la, harampang, istorya. Harampang. Nasiring hi Vince, kay taga San Julian man it mother ni Vince. Nangingilala kayo niya. Opo. Oo. Hala, istorya, istorya. May-ada didto, an yadto na makikita ta didto an video. May didto, it am kapitbahay ni Kurt. Mismo. Bata pa, kasi it am tawagan hit nga duduha, pare. Pare. Didto naman ligid, kikita, ano, hi Lolo. Ah, hi Lolo. Anak Lolo, hi Lolo Carlos Oriondo, hi Lolo Papa. Mga kuan it nim dida, pag-aranyaw. Opo, pag-aranyaw. Dati man it San Julian, kumbaga, danay ngani hit, gidi naman it am kaurupdan didto San Julian, parang hit bug-os nga San Julian, usa la kami ka pamilya. So, hi Lolo Papa, imo kaurupdan. Diri la kay an tawag-tawag ha iya, kundi kaurupdan talaga. Ngan, an usa pa, hin-o pa? Hi pare, kuan ito hiya. Sangkay, hi pare. Sangkay. Mamay ka. Si Sir Papa naman, itawag hiya San Julian, Sir Papa. An leader nira, leader nira. Parang lead man hira didto. Lead hit choir. Aha. Papa hiya ni Gail Beatrice, ni Bing Bang, kanina nag-shout out. Oh, ngay-an, so. Nak best friend eh. Mga kilala talaga ni Vince. Opo, gutiay la it San Julian. Oo, dayaw. Okay, so, damo pa nga mga musika, kanta, tikang han Titos of San Julian it at hibabatian dinhi ha break time. Nga asya it aton finale yana para han pan, ano kita? Miyerkules or Pan Miyerkules. Miyerkules? Martes? Martes. Martes. Martes, December 9 nga break time. Sanglit pa man, ha ngaran nira Chief Tech Joey, hi Admin Boboy, Sir Boboy, tapos si Kuya Alquin, kami naman. Vince? Josh. Ate Ruth, nagpapasalamat kami han iyo paghampang. Hasta la vista. Ngada buwas. Thank you. Standby para han aton mga balita. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Maupay nga kulop, kabarangay, hini nga takna aton iginpapadangat an mga lab-as nga balita. Syahan, balita lokal. 8th Can-avid Lamrag Giant Christmas Lanterns, ginsindihan na. Nagpakita hin kalipay ngan kadasig an mga Can-avidnon ngan mga bisita durante han ceremonial lights on han 8th Lamrag Giant Lantern Festival ha Can-avid Great Park kagab-i, Disyembre 8. Gindumara an pagpalamrag ha pangunguna ni Mayor Alicia Teves ha ginbuhat nga pag-switch on han 13 nga giant Christmas lanterns nga ginhimo han mga residente tikang ha 13 nga barangay han bungto. Ginlalauman kada tuig an festival komo paisan-isan ha pagpakita han innovation ngan creativity hit mga Can-avidnon pinaagi hin paggamit hin recyclable materials para makahimo hin mag-anyag makolor nga mga Christmas lanterns. Syahan ini nga iginpasundayag han 2017 ngan temporaryo nga naudong han 2020 tungod han COVID-19 pandemic. Sumala kan Sir Baste Pomarejos, Municipal Tourism Officer Designate, dako an naihatag nga benepisyo han festival ha turismo han bungto. Nagdangat ha sobra 10,000 an turista nga binisita han Can-avid niyan han una nga tuig, Disyembre, rason han padayon nga paglamrag han Lantern Festival. May-ada gihapon gintigdong nga food hub harani han Great Park nga nagbulig ha local economy. Ha iya mensahe, gindig-unan ni Mayor Teves nga an pag-uswag ngan pagpadayon han festival resulta han pagkakaurusa han lokal nga panggobyernohan, barangay officials ngan komunidad. Iya liwat gin-aghat an mga Estehanon ngan mga bisita ha gawas han probinsya nga bumisita ha bungto nga yana ginkikilala komo Christmas Capital han Eastern Samar. Nagpasalamat gihap hi Mayor Teves sa mga nagdonar han dagko nga premyo, 200,000 de pesos, tikang kan House Minority Leader ngan 4Ps Party List Representative Nonoy Libanan para han grand prize. 150,000 de pesos plus trophy, tikang naman kan Congressman Sheen Gonzales para han second prize. 100,000 de pesos plus trophy, tikang kan Governor Ralph Vincent Evardone para han third prize. 10,000 de pesos naman nga consolation prize, tikang kan Vice Governor Maricar Sison Goteesan para han non-winning entries. Dugang nga 10,000 de pesos tikang kan Mayor Teves para han mga barangay nga nagpailaw hin ira kalugaringon nga parol ha tagsa-tagsa nga lugar. Pinaagi kan anay Oras Mayor Vivian Alvarez, iginpaabot nira Congressman Libanan ngan Gonzales an ira padayon nga suportar ha bungto. Samtang hi Board Member Attorney PJ Evardone nagsiring nga an Can-avid nagin consistent nga Christmas capital han probinsya dara han liderato ni Mayor Teves ngan suportar han konseho. Diri la ini basta pagpailaw, kundi simbolo han pagbuburublig nga nagahatag lamrag bisan ha pinakamakuri nga panahon, sigon kan Board Member Attorney PJ Evardone. An report igin-file ni Kasugbong Pen Pomida. Ha iba pa nga balita, Brown Rice and Mix Day. Para ipasamwak an tama nga pagkonsumo han bugas, iginlansar han Department of Agriculture. Usa nga pahinumdom ha publiko bahin han tama nga pagkonsumo han staple food nga bugas, ini an iginpasamwak han Department of Agriculture Regional Field Office 8 pinaagi han iginlansar nga information drive nga gintawag Brown Rice and Rice Mix Day. Gindumara ini didto ha Matag-ob Stand-Alone Senior High School ha Matag-ob, Leyte, niyan ha Nobyembre 26 ngada 27. Iginpasamwak han nasabi nga aktibidad ha mga mamarati an tinuod nga impormasyon ngan datos pinaagi o mahiunong han bugas. Ha iya mensahe, hi Mr. Adelo Gorillo, an school head han Matag-ob Stand-Alone Senior High School, in nagpahayag han ira curiosity ngan pagkinahanglan hin mas halarom nga hibabroan bahin han bugas nga amo an pinakakilala nga pagkaon han mga Pilipino. Ginhangyo gihapon han usa nga consultant han DA nga hi former Director Leo Cañeda an mga estudyante nga uro-utrohon an pagsunod han abakada han Be Rice-ponsible campaign. Ginsagdan niya nga kumaon hin brown rice imbis nga busag nga bugas, magin responsable nga consumer han bugas, ngan iundong an lokal nga bugas basi makabulig ha aton mga parauma. Gintagan duon han information drive nga diri la pagpahitaas han produksyon han bugas an solusyon para makab-ot an food security. Kinahanglan gihap magin responsable an aton pagkonsumo. Sumala ha datos ni Engineer Ruth Balading, an RCMS focal person, 5% han bug-os nga konsumo hin bugas ha panimalay in nakakarag, nga kon diri mauubos, in igo na unta magpakaon hin 5.9 million nga Pilipino sulod hin usa ka tuig. Katapos han aktibidad, hi Angelita Villena, usa nga grade 12 student, nagsaad nga magigin responsable nga consumer hin bugas. Siring niya, "Magigin responsable ako ha pagkakaon han luto o kan-on pinaagi han pag-ubos han aada ha pinggan. Igpapahibaro ko liwat ha akon mga sangkay ngan kakilala an mga impormasyon nga akon nahibaroan dinhi." An report igin-file ni Kasugbong Maria Daisy Amor Lalosa Belizar. Ha kauluhan naman nga balita, Court of Appeals nag-issue na hin freeze order ha bank accounts, propiedades, sarakyan, panhimpapawid nga may kalabutan han igindadabi ha maanomalya nga flood control projects. Ha pinakaurhi nga report ni President Ferdinand Marcos Jr., sakop han freeze order an mga account ngan propiedades han Silver Wolves Construction Corporation ngan Sky Yard Aviation Corporation, pati na an mga personal accounts ngan assets han mga tawo nga lakip ha imbestigasyon nira anay Representative Eric Yap ngan Edvic Yap. Samtang ha kasumpay nga balita, Sarah Discaya, posible na arestohon yana nga semana, kasunod han ginlalauman nga pagpagawas han warrant of arrest kontra ha iya ha pagtaga-ghost flood control projects, sigon kan President Bongbong Marcos. Iba pa nga balita, masunod nga pitad han ehekutibo kasumpay han mando han Korte Suprema nga ibalik ha PhilHealth an sobra nga pondo nga iginbalhin han National Treasury, gin-aadman na. Irinerespeto han Malacañang an desisyon o sentensya han Korte Suprema nga nagdedeklarar nga diri subay han balaod o konstitusyon an pagbalhinan hin 60 bilyones de pesos nga sobra nga pondo han PhilHealth han 2024 ngadto ha National Treasury. Sigon kan Communications Secretary Dave Gomez, gin-aadman na han Office of the Solicitor General an sentensya han Korte Suprema para han kaangayan nga masunod nga pitad. Iba pa nga balita nasyonal, 1.8 million nga balor, 1.8 million pesos nga balor hin mga igindidiri nga cooking oil narekupo han CIDG ha Oriental Mindoro. Nabateng han mga operatiba han Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group, CIDG, an kahon-kahon hin mga igindidiri nga cooking oil ha iginkasa nga operasyon hini ha Pinamalayan, Oriental Mindoro. Samtang, magnitude 7.6 nga linog nakabay-og ha Northern Japan. Waray naman tsunami threat nganhi ha Pilipinas. Sigon han report, iginpahayag han Philippine Institute of Volcanology and Seismology kon PHIVOLCS nga wara tarhog hin tsunami ha Pilipinas katapos han pagbay-og hin magnitude 7.6 nga linog ha Japan, Lunes han gab-i. Samtang an mga Syrians amo in nagrarayhak ha kakalsadahan, nag-araringasa, nagpaparakpak, nagseselebrar han syahan nga anibersaryo pagtagbo han ira liberasyon tikang han rehimen ni Assad. Inin pagkatapos hin tigda nga opensiba niyan han Disyembre 8 han una nga tuig nga pinanmunuan han anay jihadist nga nagin presidente nga hi Ahmed al-Sharaa. In magnitude 7.6 earthquake amo in nakabay-og mga 45 miles off the coast of northeastern Japan nga nag-trigger hin tsunami warning didto ha Tokyo. Amo adto, kabarangay, an aton mga balita ha Radyo Pilipinas News Update. An iyo tagbalita, Ruth Rivera Abunda, nagpapasalamat. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Sa Borongan, Radyo Pilipinas, 657 AM. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Inyong napakinggan ang programang CND. Kayo ba ay madaling mapagod? Laging nanghihina ang inyong